Nggih, mangkin kawitin titiang antuk ngaturang puja pangastuti. Om Swastiastu. Nggih. Titiang majujuk, napi mawinan titiang majujuk? Niki wénten papan. Titiang uling makelo ngantos galahné sakadi niki. Yén sampun sakadi mangkin puniki wénten papan, wénten titiang majujuk, wénten semeton sareng sami. Cara kes masuk SMA san titiang, ya. Nggih. Dunia pun kletak titiang jero mangku, mangku kénten. Napi asané? Ah, Mangku Sedar. Kéngkén ya Mangku Sedar makta buku niki. Asané raga kes pidan kes masuk SMA asané nah. Untung mbok ten negak jak wani-wani ya. Nyanan kisah kasih di sekolah dah dia dah. Nggih, titiang majujuk sané wau sampun diperkenalkan. Saking Griya Natar Agung, takut titiang sing ada né kenal andasan. Di désa ten uning titiang jeg kemat manah titiang. Nah, mangkin yén sampun titiang majujuk, semuanya kelihatan. Dari ujung kaki sampai ujung rambut titiang kelihatan. Pangasané, walaupun niki kulit titiang agak, nah, kedik kénten lah gitu. Tapi paling tidak titiang idang masenyum di hadapan. Nah, jegég-jegég lo di muka. Duweg jén panitia ngatur niki gedé bayun titiang ban niki. Coba sareng sami. Sira uning niki wénten salah. Yang benar boleh pulang. Niki so. Protes panitia, protes. Potong honor panitia nika. Nggih. Ah. Berarti ten kiap niki. Berarti seken maca niki. Cuman mangkin niki nggih. Materinya nika wariga, panca yadnya, waktunya 4 jam, Mangku. Kudiang niki biasanya wariga manten 4 jam dua kali nika ten ngidang membahas sampai telas nika. Mangkin kanggiang muncuk-muncuk manten. Malih jebos yén wénten pertanyaan takénin titiang nggih. Penyak cara masuk men titiang ten nulis niki 900 ribu siki. Yén ten tulis titiang honor titiang bisa potong niki. Buka jebos pulpén so pangelah sagai sa. Kan mengiak dengan. Inggih. Jero Mangku sareng kalih Mangku Gedé titiang. Titiang nunas galah jagi ngénten jebos. Mangku nggih. Nggih, semeton sareng sami sané wangiang titiang, penyak seken raga niki diklat. Yén titiang negak, riki dharma wacana titiang. Yén mangkin diklat pang ada tulisan. Nggih. Penyak cara masuk SMA raga. Ngudiang raga ngelaksanayang panca yadnya nika pertanyaan satunya. Wénten né uning, napi mawinan raga ngodalan, ngawinan raga ngantén nika. Kelima panca yadnya niki kita laksanakan karena wénten utang yang disebut dengan trirena. Trirena wénten sané uning, napi manten trirena punika? Niki teori kedik, malih jebos wau praktek. Banyak nyambung nika. Wénten satu, Déwa Rena. Kekalih Resi Rena. Sané kaping tiga niki Pitra Rena. Niki daweg SMA napi SMP nggih? SD. Aduh, wéh. Pas nduk pelajaran saat titiang niki. Coba mangkin. Ulian trirena tiga hutang niki raga ngelaksanayang panca yadnya. Nah, utang Déwa Rena kataur kabayah antuk SD niki. Déwa Rena kataur antuk Déwa Yadnya. Karena kita berutang kepada para dewa, makanya kita bayar dengan Déwa Yadnya. Déwa Rena juga dibayar dengan buta yadnya. Nanti muncul pertanyaan, dados dengan buta bisa membayar Déwa Rena. Sepintas buta ya, déwa ya. Yén raga mampu nyupat kekuatan buta menjadi kekuatan déwa nika luar biasa. Dari Asuri Sampat menjadi Daiwi Sampat. Resi Rena dibayar dengan resi yadnya. Pitra Rena dibayar dengan, nggih, cocok, pun. Yén nénten nyak nyawab, so, berarti ten sekan kéto. Harus ngidang raga niki pidepen ngorta sareng sami nggih. Raga niki nak ngrembug men sampai ten kedék gara-gara Covid utang mus gedé nika. Malih Pitra Rena bisa dibayar dengan malih siki manusa. Ya. Niki sampun panca yadnya. Ulian utang tetiga niki kita bayar dengan panca yadnya. Nikilah materinya mangkin. Niki pelajaran mungkin sané lingsir-lingsir pireng manten. Mangda uning bahwa, oh, raga ngaryanang déwa yadnya gara-gara ngelah utang ajak Betara. Gara-gara ngelah utang ajak resi. Niki para resi yang menerima wahyu, yang menerima pengetahuan. Makanya resi yadnya punika ring Agastya Parwa disebutkan kapujan ring Sang Pandita, sang weruh ring kalinganing dadi wang. Nika sastrane. Artinya, pemberian kepada para resi yang kita anggap tahu bahwa beliau tahu hakikat menjadi seorang manusia. Nika yang disebut resi yadnya, tapi raga di masyarakat nika madiksa disebut resi yadnya. Bantennya nggih. Kalau dumun nak madiksa nika kan memang semeton sané ngayah, semeton sané berkeinginan mangda wénten nak mayadnya. Madiksa nika seken resi yadnya. Men mangkin nak madiksa biaya sendiri, semua sendiri, nika tidak masuk kepada resi yadnya. Bénjang yén titiang muput riki ring pura wénten banten diajeng, wénten sesari, nika kabaos resi yadnya. Nah, mangkin yén ning raga melaksanakan niki lelima niki, wénten dasar sané wénten ring sajeroning adnyana, wénten asiki, wénten iksa, serem dék niki, sakti, désa, kala, tatwa. Yén titiang raos manten, manten sakocol di Klaten asana maan niki. Pang wénten masih uling raga malaksana niki, ulian niki. Dasar raga nglaksanayang sané kalima nika niki. Iksa artinyané nika pandangan, cita-cita. Yén raga mayadnya, pikirkan malu napi to tujuan raga mayadnya. Yén raga kal nganten nang nak alit, napi sebenar to tujuan raga, harus tawang raga niki. Kemudian sakti. Sakti nika kekuatan raga, kuda raga madué jinah salah satuné. Ngidang ten raga nyemak nika kabaos sakti. Kalau di dalam Wraspati Tatwa disebutkan ikang sakti ngarannya sarwa jnana lan sarwa karta. Né madan sakti itu adalah nak liu ngelah pengetahuan, liu magaé. Yén liu ngelah pengetahuan sing nyak magaé omong doang. Nika ten madan sakti. Jadi sakti nika dueg magaé anteng. Nika kamadan sakti. Yén ring sajeroning yadnya punika sakti punika adalah kemampuan, baik materi, baik napi wastane kemampuan, waktu dan lain sebagainya. Wénten désa, désa niki artinya sesuaikan dengan adat raga niki, sesuaikan dengan dresta ragane wénten ring laplap. Kalau ini sesuaikan dengan waktu, bin pidan bagusnya raga yén ada nak nganten. Sing dadi ben mani nganten, nganten. Sing dadi gitu. Harus wénten waktu. Niki ampun sebabné niki titiang wau nika malih jebos titiang kal membahas wariga. Pang uning ngudiang ada wariga to ning ranang. Ben pidan waktuné cocok, waktu nika setiap hari nika wénten luung untuk kéné, jelék untuk kéné. Tidak ada 100% jelék dalam sehari nika. Wénten tatwa sané terakhir. Tatwa nika tetuek filosofi hakikat niki serem basané. Artinya tetuek apa sebenarnya artin yadnya raga niki. Kecil contoh titiang, tebasan patemon artinya mempertemukan kama bang kelawan kama petak. Niki disebut dengan masakapan. Nika tatwa. Harus uning raga. Jadi yang sampun kelima niki mamargi pastika yadnya raga jagi pacang becik. Nah, mangkin sampun nikang titiang wau, karena materinya adalah wariga dan pancayadnya. Titiang bahas wariga dumun dari kalanya niki. Nah, ring wariga, yén titiang icén mangkin yén nak nganten niki duasane, yén nak ngaben niki duasane, nika ngatah san titiang. Mangkin rumusnya sapuniki. Wénten wariga, wénten padewasan, wénten dewasa. Sampunang kadén patuh nika, dewasa sareng padewasan. Mriki maksud. Nah, mangkin takian titiang terutama istri-istrinya niki seratinya. Yén ning jagi pacang nunas ke dewasa ke griya, napi harus bakta? Coba sira uning. Pejati. Nggih, patut. Ini catat ada satu poin sa. Nah. Berarti tadi negak di bis di depan. Pejati. Wénten raga ke griya nika hanya makta pemanis manten. Pejati ulengnyané ring katur ring Sang Hyang Aji Saraswati. Éling niki bénjang yén jagi pacang nunas sang dewasa ke griya harus wénten pejati. Béh, matre nak lingsir béh gitu mulai. Dua. Harus wénten basa. Ampun salah baca basa ten niki. Yén mébat mau basa. Oh, titiang garis miring sedah. Dan sedan, sedah. Mbak aku éling niki nggih. Napi mawinan asapuniki? Yén sampun makta niki, seandainya dewasane picang sareng nak lingsir nika kaon, ilanyane nak lingsir sane manggih. Yen tan makta niki, berarti jeleknya ragane nunas ne makaten. Makanya titiang wenten, sering wenten nak WA titiang, telepon, "Ida titiang nunas dewasa malih pidan dados kena." Dalam hati titiang yen jelek bang titiang, ya ba makaten. Jangankan pejati lewat WA. Nunas dewasa kita canggihnya lewat WA. Tiga. Mangkin buah. Buah niki buah pinang. Nggih. Empat. Canang sari sajangkepnyane. Canang sari sajangkepnyane, artinya kira-kira manten kuda kira-kira cukup sia, 11, nika silahkan jumlah ganjil. Nah, canang dadi bedik sarin lebih. Dadi orang kenten. Lima arta. Nah, niki nela lima niki, niki harus bakta yen ke griya nunas padewasa. Arta niki artinya sesari, sesuai dengan Saptawara. Yen mangkin hari Minggu, yen hari Minggu uripnyane kuda? Lima. Ya, bagus. Poin. Dados masesari yen madué 5.000 tan sapunapi. Yen negakan sepeda ke griya di Kang Hyang 5.000. Ya negak mobil ke griya ya 50 tali lah. Ya negak mobil mewah ya mengerti lah, 500 ribu lah. Ya, cocok, cocok, mangku. Transfer manten. Niki ring lapangan, élingang mangkin titiang niki, niki. Niki munggah ring wariga gemet. Harus makta niki. Nggih, arta niki sesuaikan dengan harinya nika. Kuda urip mangkin menika. Sampunang nunas déwasa rikala ingkel wong. Sampun nunas déwasa rikala pasah, rikala prawani, rikala érangan. Papat nénten niki. Pasah, prawani, ingkel wong, érangan. Érangan nika wénten ring sanga wara. Napi sanga wara? Dangu, jangur, gigis, nohan, nogan, érangan, urungan, tulus dadi. Érangan niki artosnyané adalah dendam. Di saat hari nika ten kedadosan nunas déwasa, kéto koné kéto. Nika wariga gemet sané ngorang. Tapi kenyataan di lapangan ten anggén sastra nika. Yang setiap saat nunas déwasa. Ya menurut titiang keliru kah ten? Nika sastra sané mabos. Malih jebos nah, sastra liu akéh né berseberangan. Malih jebos titiang kasih tahu. Sampun nggih, niki nggih. Yang penting da bajang-bajang sampun nyatet niki. Nah, ten dados rikala ingkel wong, ten dados rikala pasah, ten dados rikala prawani. Uning prawani? Purnama atau tilem. Nggih. Bagus. Nah, bonus, bonus. Di depan, di depan. Nggih. Mangkin niki, ih, apus titiang. Niki wénten wariga. Wariga. Wénten padéwasan. Wénten déwasa. Mangku-mangku sareng sami niki, cingak niki nggih. Wariga niki adalah bahannya. Niki bahan, ben anggap titiang niki jaja nggih, kue. Niki bahan kue. Padéwasan niki adalah cara ngaé kue. Déwasa niki adalah hasil dari cara ngaé niki. Niki bahan, niki carané ngalih, niki hasilnya. Ida nak lingsir titiang nunas padéwasan pawiwahan. Ajin titiang kéngkén carané ngalih padéwasan pawiwahan. Karena né tunasa padéwasan kéngkén carané ngalih, itu arti kata-kata. Ida nak lingsir titiang nunas déwasa pawiwahan. Ini suba jadi. Nika bedanya. Né tetiga niki, tios niki, wariga niki adalah bahannya. Mangkin titiang kasih tahu, wénten rumus niki harus diketahui. Wewaran, so, pasah titiang agak makelo kan niki kan itu. Tapi harus uning niki nggih. Yén sampun kiap nikang sareng titiang. Yén ten ngapung titiang ngemel-mel nak kiap nika. Ten kiap kan? Nggih. Berarti napa? Agak lucu lah kadé. Wewaran tinalah dening wuku. Niki harus catat, kayang niki teka ben pertemuan bepok kal taken titiang. Kayang nika kalau ada hadiah éling ya nggih. Wewaran tinalah dening wuku, wuku tinalah dening penanggal pengelok. Uning penanggal. Nah, penanggal setelah tilem. Nggih. Jangan sampai jero mangku ten uning penanggal nggih. Penanggal nika setelah tilem nika penanggal pisan sampai penanggal 15 disebut purnama. Pengelong, uling pengelong pisan sampai pengelong 15 disebut, pengelong 15 nika tilem. Wewaran tinalah dening wuku, wuku tinalah penanggal pengelong, penanggal pengelong tinalah dening sasih. Sasih tinalah dening dauh. Dauh tinalah dening Sang Hyang Triodasa Saksi. Niki rumus yang harus diketahui men jagi pacang padewasan nika. Kéngkén carané ngalih padewasan. Nikilah fleksibel raga di Bali. Kurang wewarannyané, yang penting wukuné né luungan. Kurang kekalih niki, yang penting penanggal pengelong sané luungan. Kurang niki, yang penting sasih sané luungan. Kurang nika, yang penting dauh. Kurang nika Sang Hyang Triodasa Saksi. Wewaran mangkin. Yang bahasa kan, dari eka wara sampai dasa wara. Eka wara ngaran? Nah, bagus, 100 tepuk tangan. Mara eka wara nika nggih. Dwi wara. Yén sampai menga pepet tan uning, menga nika terbuka, pepet tertutup. Menga nika terang, pepet nika gelap. Apalagi artinya triwara pasah peteng kanjeng. Catur wara Sri Laba Jaya Menala. Panca wara Umanis Pahing Pon Daging Klion. Sad wara. Tungleh Aryang Urukum Pasmaulu. Ya, Tungleh Aryang Urukum Paniron Wasmaulu. Sapta wara. Radite Soma Anggara Buda Wraspati Sukra Caniswara. Asta wara. Apa nah? Sri Indra Guru. Brahma Kala Uma. Sanga wara nyukah-nyukah niki. Sanga wara. Dangu, jangur, gigis, nohan, nogan, erangan, urungan, tulus dadi. Nah, niki sanga wara niki sebelog-belog raga ngalih dewasa, sanga wara anggén. Yang penting tulus dadi. Niki pun becik. Éling niki dewasa niki. Tan uning rerahné niki, rerah rikala tulus manten. Rerah rikala dadi manten. Yén rumusnyané bin pidan ya ada tulus jak dadi nika. Nomor wuku dikali tujuh ditambah nomor saptawara dibagi sembilan. Stres asan mireng nika. Titiang niki lengar melian to, Pak. Kéweh nika Ida, aduh, nyempling bener. Yang penting nika uning tulus dadi. Nika né bagus. Dasawara pandita pati suka duka Sri Manu Manusa Raja Dewa Raksasa. Nika dasawara. Jadi wewaran sané pinih sering, sané sering manggihan nika triwara pasah peteng kajeng, pancawara saptawara. Triwara ketemu pancawara ngautuang rerainan Kajeng Kliwon. Kajeng Kliwon wénten tetiga, Kajeng Kliwon napi manten? Tiga. Kajeng Kliwon Wudan rikala pangelong. Yén pangelong wénten Kajeng Kliwon nika Kajeng Kliwon Wudan. Yén penanggal wénten Kajeng Kliwon, Kajeng Kliwon Enyitan. Yén ring Redité Watugunung nika Kajeng Kliwon. Ya. 100. Nggih. Wénten mangkin pancawara ketemu saptawara. Niki jangan sampai jero mangku ten uning niki. Ngautuang rainan napi? Ketek-ketekné niki. Niki Buda Kliwon, Tumpek Buda Cemeng Nganggar Kasih Pengembang. Buda ketemu Kliwon, Buda Kliwon. Saniscara ketemu Kliwon, Tumpek. Buda ketemu Wage, Buda Cemeng. Anggara ketemu Kliwon, Anggar Kasih Pengembang. Sinta, Landep, Ukir, Kulantir, Telu, Gumbreg, terus niki muter. Yén pun di ibu jari nika Buda Kliwon sampun. Yén sampun riki jeg Tumpek sampun. Yén sampun riki Buda Cemeng, riki Anggar Kasih, riki libur cepok Pengembang. Kéto hebat leluhur raga libur daging. Tan ja hari Minggu kan, niki begaéna raga sekadi nika kan. Nah, nika rainan. Niki nu né aluh-aluh niki. Malih jebos né lebih mewah. Mangkin wuku. Wuku uning ten. Sinta. Sinta nyantos Watugunung. Pasti uning, titiang yakin kok. Wah, yén ten uning lak ati nika. Sinta, Landep, Ukir, Watugunung. Kan? Gampang nih kan? Nah, Mangkin rikala wuku nika, walaupun wewaran contoh titiang mangkin nggih. Pasah beteng kajeng, pasah niki memisahkan, beteng mempersatukan, kajeng menguatkan. Yén nganten cocok endi napi yén ketelu niki? Memisahkan, menyatukan, menguatkan. Cén cocok men nganten? Yang di tengah-tengah. Tengah, nggih. Walaupun ten ngidang raga ngalih beteng ada kajeng kan agak kuang, yang penting wukunya bagus. Nika rumusnya niki. Wuku nika, itungan wuku Sinta mulai uling kauh. Sinta landep ukir kulantir telu gumreg wariga warigadian. Yén ring arah daksina kelawan neritri, selatan kelawan barat daya. Nika kabaos rangda tiga. Wariga warigadian, terus mengser pujut pang. Terus benpok menail parang bakat nika kabaos rangda tiga. Napi mawinan kabaos rangda tiga? Wuku 30 nika dibagi delapan, maan dung padung pat. Setiap arah mata angin. Kelod kelawaning, kelod kauh maan padung matelu manten. Karena itulah disebut dengan rangda tiga. Janda telu itu artinya. Nah, nika wuku rangda tiga tan kadadosan anggen pawiwahan. Wenten taler was penganten. Salah wedi carik walang hati wuku tanpa guru. Nah, yening was penganten menurut sastra tan kadadosan taler nganten. Tapi elingan, yen sasih kapat, kalima, kapitu, kadasa, bani mamuuk was penganten punika. Nika sasihne cocok anggen nganten. Kalau sasihnya kasa, sampunan mamuuk was penganten. Nggih, nika kalau di wukunya. Wuku tanpa guru artinya punika ring sajeroning wuku punika tan madaging guru. Sri Indra Guru Astawara tan ada di selama satu minggu nika, nika kabaos wuku tanpa guru. Was penganten nika artinya yen hari Minggu ring Redite nika was, di Sabtune was, dua ada was dalam satu minggu niki, nika disebut was penganten. Rikala napi was penganten? Tan kat bang titiang nika nyanan patuh menular lengar. Kanggiang kan nika manten. Nah, salah wedi nenten becik untuk atiwa-tiwa taler untuk nganten, tapi nika musuh kecil. Yen ada di belakang nenek gede nika dados, Bu. Makanya rumus niki untuk mencari jalan keluar. Yen raga baku kepada sastra, ten maan dewasa, titiang yakin kok. Coba mangkin, nganten ten dados ring rangda tiga, ten dados ring pasah, ingkel wong, prawani, dan tios-tiosan salah wedi wuku tanpa guru, konden wenten sasih anglawean, terus sasih tanpa sirah, sing payu nganten, belingne melekat bisa. Sebegitu ribetnya padewasaan nika. Nah, mangkin kanggiang di muncuk-muncuknya nek manten. Yen dot titiang, titiang mangkin nikang sareng jero bendesa. Yen wenten galah ngiring membahas masalah padewasaan manten. Yen raga jagi pacang nuntun, nika rerah, yen sastra mabaos sapuniki, ten dados nuntun rikala pasah. Karena Ida Batara mayoga. Niki eling beliangku, niki sastra. Mangkin pertanyaan titiang, yen rikala rainan purnama tilem kajeng kliwon, Buda cemeng, kira-kira Ida Batara mayoga ten? Mayoga. Yen dados ban sampun nuntun rika. Salami niki raga kal nuntun pasti ngalih rainan. Nika keliru. Karena sastra pasah ten dados nuntun, karena pasah nika Ida Batara mayoga. Sehingga rirainan niki Ida Batara mayoga yen dados antuk sampun nuntun rikala nika. Yen melaspas rainan anggen pokok. Rainan nika titiang wau wenten Buda Kliwon, Tumpek, Buda Cemeng, wenten Anggar Kasih, Purnama, Tilem. Saat nika melaspas. Nanging ngelingan niki wenten geni rewana. Ring masyarakat niki, ring kalender pun titiang rasa ada beberapa yang keliru. Geni Rahwana tan kadadosan ngraben. Karena yén nak dumun nika di saat melaspas nika ngraben. Genténgné tan pasang malih siki. Di saat melaspas nika wau pasang, saat nika lah déwasa ngraben. Jangan sampai melaspas yéning sapunika ring geni Rahwana. Napi malih geni Rahwana murub. Yén melaspas manten padéwasan untuk ngraben sampun, dan sampun napi, walaupun geni Rahwana yang penting rahina nomor satu. Nomor dua, napi malih madaging ayu nulus, déwasa ngelayang. Né paling utama adalah suba cara. Nah, wacén nika. Suba cara nika adalah pangruatan sahananing déwasa ala. Yén madaging nika bin hebat sekali padéwasan nika. Nah, mangkin kanggiang titiang ujung-ujung nih wénten penanggal pengelok. Sampun uning wau penanggal pengelok. Yén ning nganten rereh penanggalné, penanggal 1, 2, 3, 5, 7, 10, 13 pelajaran mangku niki. Yén serati tan nyak, persis tan ada penjawab nika. Nah, niki kadang-kadang ida yén ning nganten becik ring penanggal napi pengelok. Nika wén sering kok ada pertanyaan sekali nika. Yén ning penanggal nika uling tilem menuju bulan terang. Hidup raga dia yén ngidang raga uling cenik ngedén, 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 ngedén. Makanya teks wariga déwasa menyebutkan pawiwahan nika wantah rikalaning penanggal. Nika teks wariga déwasa. Kalau Sundari terus menyebutkan penanggal kelawan pengelong pada jayanya. Jadi ring pengelong dadi masih nganten. Padahal di pengelong nika uling bulan besar nyenik, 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 nyenik. Yén cara hidup raga uling di gedé terus nuun, nuun, nuun. Yén dadi apa di penanggal alih. Titiang pidan di penanggal penganten. Akal dadi nak lingsir. Niki nggih, niki rahasia nggih. Ah, mangku pun uning. Apakah seken raga nganten dengan banten gedé kaluung hidup raga? Belum tentu patut. Waktu niki titiang di Baturiti nggih. Yantra, mantra, mudra, mandala. Yantra niki banten. Mantra niki penggeraknya. Yén wénten banten ten mantrin sama dengan wénten mobil balap sing tegakin. Sing ada artinya nika. Nah, jadi mantra nika penting, banten nika penting. Jadi tan ulian banten ni gedé raga kaluung. Titiang mengartikan sapuniki. Uling driki ke Sanur negak sepeda gayung kan ten? Kalau kangguang kepan batis. Uling driki ke Sanur negak sepeda motor kan ten? Kan. Cuman puput angin kali. Uling driki ke Sanur negak Avanza kan ten? Kan. Cuma nu masih geruduk-geruduk gedé. Uling driki ke Sanur negak Alphard kan ten? Oh, luung sekali. Sama dengan mangkin yén raga nganten ngaben. Ulian banten cenik kan ten? Kan. Cuman sarana orang té kangguang, nah, adéng-adéng pasti ket. Yén banten né gedé pasti ket lebih nyaman. Ket né ditu sama titiang makecos kedék niki. Sama dengan titiang ke Jakarta mangkin. Yén titiang meli tiket kelas bisnis, mall titiang meli gedé niki, negak di muka, ket masih di Jakarta. Kelas ekonomi diikut pesawat, ket masih. Yén sing meli tiket kangguang di roda. Ket masih ditu. Kalau bisa ngensut di titik. Nah, jadi yang kecil barengan ket. Cuman rasa kenyamanan di jalan nika berbeda. Banten taler rasa punika. Banten cenik wau punika, pejati 2 jam antri. Banten gedé 15 menit muput, pedalem serati, uyut serati. Perlu sing diklat ben masih 5 menit. Ayam aja nak digisir. Dalam, nggih. Ampun, banten sampai kiap, kinten maksud titiang. Mangkin penanggal pengelong sampun sasih. Sasih nika yén nak pida nika nggih, wénten sedereng, wénten purnama, tilem, niki nak wau beli. Tahun Saka nika wau datang dari India. Tahun Masehi nika Januari sampai Desember. Taun Saka punika kasa, karo, ketiga sampai sada. Nika disebut taun Saka. Wénten yang terakhir adalah taun Pawukon. Pawukon nika nak taun sebenarnya nggih uling Sinta sampai Watugunung, cuman raga ngorang 6 bulan. Padahal niki taun Pawukon niki teka uling Jawa. Taun Saka niki teka uling India. Taun Masehi niki teka uling Barat, raga sing ngelah taun. Yén dumun panglingsir raga wénten pah-pahan sakadi puniki yang disebut dengan Catur Winayaga, Uttarayana, Daksinayana, Wiswayana, Surya Séwana pecah. Sané kabaos Wiswayana kapat kalawan kadasa. Makanya niki cocok untuk madéwa yadnya. Uttara yadnya kasa, karo, ketiga niki matahari dajan-dajan niki. Yén kal ngalih jalan untuk kemu. Konyang kal ajak kénten niki. Niki balik. Uttara yadnya kasa, karo, ketiga. Makejang kal dadi Batara wau pun orang. Éling niki nggih. Bila perlu mengidang megat angkihan ring kasa, karo, ketiga balik. Niki becik jalan menuju kadipuan. Tuh paling kéné, paling siap deh. Nah, yén Daksinayana nika kelima, keenem, kepitu, kaulu, kasanga. Niki yén rikala Daksinayana niki, niki galah macaru. Penyakit liu pun niki, niki macaru. Uttarayana sané wau punika, nika yén raga Pitra yadnya. Sampun langsung niki titiang niki. Desta sada disebut Surya Séwana pecah dan kadadosan anggén padéwasan. Napi malih wénten Mala Jyesta Mala Sada. Mangkin purnama Mala Jyesta. Uning, kenapa wénten Mala Jyesta niki? Di sasih, itungan sasih ten. Itungan sasih né nikang titiang wau nika uling kasa, karo, ketiga sampai sada. Karena untuk menyesuaikan antara tahun Saka, tahun Saka nika né niki, misi penanggal pengelong, dengan tahun Masehi. Tahun Masehi nika uling Januari sampai Desember. Karena perbedaan jumlah harinya, maka disesuaikan dengan nampih sasih utawi pangrepetaning sasih utawi sasih mala masa. Nika sampun né kabaos Mala Jyesta, bin telung tiban, setiap 3 tahun, Mala Sada, suud bin kénten bin 3 tahun, Mala Jyesta kénten bin. Niki aturan yang terbaru. Nika penyebabnya wénten Mala Jyesta sakadi mangkin niki. Niki ten kadadosan anggén padéwasan ayu. Mangda uning nampih sasih nika, nika maksudnya. Nah, sasih léwatin titiang wénten dauh. Dauh nika wénten akéh, wénten kekalih sané pinih utama adalah panca dauh dan asta dauh. Niki ten perlu diketahui, niki hanya untuk ngalih padéwasan manten. Ring sajeroning wuku titiang kembali, wénten ingkel. Uning ingkel? Ingkel nika artosné adalah larangan. Wénten wong, sato, mina, manuk, taru, buku. Yan sukada men sing bisa nyawab, né bisa kelas udah ya. Nika disebut ingkel pandakan, ingkel ngawuku. Wénten malih ingkel yang disebut ingkel sedina, ingkel jejepan. Mina, taru, sato, patra, wong, paksi. Setiap hari berubah. Mangkin mina, suud nika taru, suud sato, patra, wong, paksi. Yén raga nganten sampun ring ingkel wong pandakan, sampun ring ingkel wong sedina. Nika ada dua wénten ingkel di masyarakat, né uningannya ingkel né ngawuku nika. Nah, nika titiang lewat wau. Niki titiang gedé. Setelah niki sampai mangkin Sang Hyang Triodasa Saksi. Yén jelék wewaran arah wuku, yén jelék wuku rerah niki terus sampai yang terakhir adalah kén pamahayu déwasa saksianga kén 13 kekuatan Tuhan yang disebut Sang Hyang Surya, Sang Hyang Chandra, Sang Hyang Pertiwi, Sang Hyang Apah, Sang Hyang Agni, Sang Hyang Bayu, Sang Hyang Akasa, Sang Hyang Ahas, Sang Hyang Sandya, Sang Hyang Ratri, Sang Hyang Dwaya. Yén kondén dengar kéné ten nyidang apal nika, tenang itu. Nggih, nika yang disebut dengan Sang Hyang Triodasa Saksi. Jadi, sapuniki artosané, yén kari wénten matahari Sang Hyang Surya, dadi mayadnya. Niki kesimpulan terakhir. Yén kari wénten bulan, dadi kok mayadnya. Contoh titiang naenin. Pin 3 hari ini jagi bakcang berangkat ke kapal pesiar. Ida titiang mangda mrasidayang titiang ngantén Ida. Pin telun titiang kal berangkat. Niki permain niki sampun. Rereh ring dauh jam kuda cocok ya anténan alih dauh nika ditambah dengan Sang Hyang Triodasa Saksi. Dados rumus niki.